10-нчу эдеп. إذا تحدثت عند من تزوره فلا تتحدث إلا بما يناسب المقام مع الإيجاز. Сен, деп айта, биревге шо зияратгъа баргъан заманда, деп айта, бир шо ерге гёре къыйышагъан затны тюгюл эсе къысгъа кюйде, то есть къыйышагъан затны сёйле, деп айта, къысгъа кюйде. Къайдагъы бош лакъыр, бир къыйышмайгъан, шолай затны сёйлеме, деп айта. Шо ерге бу сени не затынг къыйыша сёйлемеклигинг? Не зат арив къыйышажакъ? Шогъар гёре сёйле, и сёйлей болсанг, къысгъа кюйде сёйле, деп айта. Сагъа болтун деп айтмайгъан кюйде, рази гелген заман, гьали арты болмажакъ, муну арты болмажакъ, биз къайсы затны гьакъында сёйлеп туражакъ деп, шо башын адамны инжитеген йимик, шолай затны сёйлеме, деп айта. وإذا كنت صغير القوم في مجلس فلا تتكلم. Гьа. Сен, деп айта, бир адамланы арасында, бир къавумну ичинде гиччиси бусанг, гиччиси бусанг арасында, فلا تتكلم إلا إجابة عن سؤال يوجه إليك من أحد الجالسين. Сагъа шонда олтургъанланы бир сорав берсе, шо берген соравуна жавап берип тюгюл эсе сёйлеме, деп айта. Гьали адамланы шо мажлисни ичинде, шо къавумну ичинде сен арасында гиччи бусанг, сен арасына сёз къошма, деп айта. Сагъа бир сорав берсе, шо берген соравгъа жавап берерсен, деп айта. А так сен гиччи бусанг, бир гиччи кюйде туруп, бир арасына бош, негьакъ, тарыкъ сёз гийдирмей, деп айта, арасында гиччиси бусанг, деп айта. أو إلا إذا علمت أن حديثك أو كلامك سيقع منه في موقعه. Яда буса, деп айта, гьали сен, муну айтды чы, гиччи бусанг, бир сагъа соравгъа жавап берип тюгюл эсе сёйлеме деди сагъа. Яда буса сен билемисен, гьали муна бир зат айтсам мен шунда, шу мен айтгъан зат бир арив къыйыша алажакъ. Оланы бир يسرهم ويرضيهم. Шу айтгъан зат гьали буланы бир кепи гележек, бир оланы бир сююндюрежек, ويرضيهم, оланы рази этежек деп шолай эсинге геле буса, ону шо заман шолай ярай деп айта. ولا تسهب في الحديث. Кёп де сёйлеме деп айта. Кёп де сёйлеме. ولا تغفل عن أدب المقام في هيئة جلوسك وأسلوب كلامك وخطابك. Сен, деп айта, гьали ханта болма деп айта. Гьали сен бир сёйлеген заманда шо оьзюню сёйлеген сёзюню эдеплери бар чы гьали, эсгереген бизге. Нечик сёйлеме тарыкъ эдебин, нечик олтурма тарыкъ кююн, эдебин, шу затлардан да ханта болма деп айта.